Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seruran begulai enggau kami ba Iban dipancar terus ari studio BRTM Kuching Iban sehari tu hari 6, 15 hari bulan 5 begulai enggau aku Bumawin. Milih raban nembiak nyadi kaban penyanding penemu nembiak ngagai Menteri Besai benung diputuska lalu deka dibantai enda lama agi. Menteri Besai Tan Sri Muhyiddin Yassin madah inisiatif perambu Komiti Nembiak Malaysia nya nyadi ke bukti komitmen perintah ke penemu nembiak baru ba tuju pemansang menua. Tan Sri Muhyiddin madah ke tu inisiatif ke manah ngambil penemu nembiak ke rebak baru ulih didinga sereta ulih meri penemu ngagai perambu polisi perintah. Ia maksud ke perkara tu dalam amanat Hari Nembiak Negara 2021 ti ditabur terus nengah channel RTM. Tan Sri Muhyiddin ngarap ba pelasar tu mayuh agi nembiak ulih enggau cara terus sama ngagak perambu pemansang menua enggau cara selampur. Dikena nyapai agenda ngangkat ke raban bangsa, Menteri Besai madah pengawak ti numpu ngagai perkara pengawak rama ba pemansang nembiak nengah pengawak sukarela mega dikemerat ke. Pemayuh raban nembiak masuk ngagai pengawak tu nyadi ke bukti sidak mantu raban bangsa enggau perintah nagang pengekai COVID-19 sereta mulai ke pemanah ekonomi negara. Menteri Besai mega berterima kasih ngagai pengawak ati dikerja raban nembiak ba perkara tu ti berjalai ke pengawak nyapai julak wawasan kemakmuran bersama 2030 nyadi ke aspirasi begulai ungkup nembiak rebak baru. Hari Belia Negara disambut kena 15 hari bulan 5 ninting tahun, lalu tahun tu disambut jelan pemesai ti berambai ke jaku ke sama baka tahun siti tu tadi ianya dekad ini dekad anda. Inisiatif Perintah Sarawak mantai ke pakej Bantu Khas Sarawak Ku Sayang BKSS dikena ngelempung ke tating belanja rakyat betapi ngau pandemik COVID-19 udah mai penguntung ngagai genap raban pupu bangsa. Tuju BKSS dikena ngelempung ke tating belanja rakyat nyengkaum bak perkara industri ngau entiti dagang maya betapi ngau pandemik COVID-19. Sedar ke penusa ti ditapi rakyat Sarawak, Kepala Menteri Datuk Patinggi Abang Johari Tun Openg mantai ke BKSS 1.0 kena 23 hari bulan 3 ditangkan BKSS 2.0 ngau BKSS 3.0 ngau agi belanja ke besai dikena meri pengelantang ngagai penghidup rakyat di menua tu. Dalam keadaan yang sukar ini, saya juga berharap bantuan ini dapat membantu memulihkan ekonomi kita dan dapat menyediakan landasan yang kukuh untuk terus makmur pada masa hadapan. Sekedar hari orang ke boleh penguntung hari inisiatif tu tentu ia sidak tingemeran pengawak bab perkara dagang. Inisiatif tu nyengkau mengelanjar ke mayar pulai baru duit pinjau, merik pinjau mudah nadai faedah ngagai sidak ke dagang mit ngau jalan pemesai, diseliah hari mayar lesen dagang serta diskaun sewa kedai ngagai orang dagang. Kita perlu pastikan ekonomi sentiasa berjalan walaupun kita tahu COVID-19 akan menyebabkan ekonomi terjejas, banyak pusat perniagaan tutup dan bantuan ini diperlukan bagi memastikan aliran tunai terus berjalan dan memastikan kegiatan ekonomi akan dapat dipergiatkanlah dari semasa ke semasa. Ba orang dagang PKS BKSS mega ulih mantu sidak berjalai ke dagang. Ianya boleh membantu dari segi ekonomi rakyat. Terutama seperti saya seorang pengusaha kecil-kecilan seperti PKS. Hendak tinggal mega nerima BKSS tu ianya sidak kagi rumpas atau ke bujang B40. Ini pertama kalilah saya dapat bantuan BKSS. Terima kasih kepada Kerajaan Sarawak menolong orang bujang seperti saya. Sebagai penerima bujang BKSS B40, saya berasa amat bangga daripada kerajaan kerana telah menyalurkan bantuan sedikit sebanyak dapat membantu golongan bujang. Diperhati keselampur bertahun Siti tu tadi, perintah penuau dan keluarga belanja lebih 2 bilion ringgit nengah pakej BKSS. Dikena terus mantu orang ke kena ampas pandemik tu, pengawak meri bantu nengah pakej bantu BKSS 4.0 atau 5.0 diterus ke nyerangkum semua aspek dikena mulai ke pemanah ekonomi ngau mantu rakyat nerus ke pengelantang penghidup sida. Tu berita berkaul COVID-19. Sarawak sehari tu ngerikut ke 324 kes baru positif. Ngau penyampau kes ke nambahnya selampur semua kes nakat sehari tu ianya 37,978 itik kes. Ba penerang berita Komiti Penyangga Penusah Ngenyit Menua JPBN madah bisi 237 kes tauka 73.15% ari penyampau kes ditemu ba Pelilih Menua Miri, Bintulu, Sibu enggau Kapit. Ari 324 kes baru ti diriput ke 41 iku bisi ngayan ke tanda kena rampit COVID-19 maya berjalai ke peresa swab. 272 iku ianya ari sida ke diasuh berjalai ke perintah kuarantin. Saritu ngerikod ke 4 kes pemati baru ianya kes ari Bintulu, Serikai enggau Kenawit. Kelimpah ari nya bisi 82 kluster diripot ke agi berampit naka kediatu sepengudah kluster Jepak di Bintulu diketuka. JPBN ba penerang ke sama madah atur mindah betagang ti belebas PKPB di Sarawak dilanjar berengkah 18 hari bulan 5 nyentuk ke 7 hari bulan 6 tu ila. Kelimpah ari nya 6 PKP ti diterit dipejalai ba 6 kandang endur. Dua bengkah kandang endur di Mukah enggau Serikai dilanjar ba baruh PKPD. Pia mega 10 palan endur ti diengkah ba perintah PKPD udah diketuka. Kesempatan ini saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya, maaf zahir dan batin kepada warga RTM dan kepada rakyat Malaysia yang beragama Islam. Selamat Hari Raya Aidilfitri kepada warga RTM, maaf zahir dan batin. Disebabkan ini tahun pertama saya tak dapat nak pulang beraya di kampung, itu di Tapah Perak. Jadi saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya buat bonda tercinta Puan Nurlan binti Nordin, dengan ucapan selamat Hari Raya Mak, maaf zahir dan Dengan ini saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri kepada semua warga RTM di seluruh negara. Maaf zahir dan batin. Baik, di kesempatan ini saya ingin mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin kepada semua umat Islam di seluruh Malaysia. Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin. Teruskan kesetiaan anda bersama kami di RTM. Mengucapkan selamat Hari Raya Aidilfitri kepada rakan-rakan warga bes RTM Sarawak khususnya dan warga bes Malaysia amnya. Selamat Hari Raya Aidilfitri. Lindungi diri, lindungi semua. Selamat Hari Raya. Bertemu baru. Polis Sarawak dekat cakah agi berjalai ke pengawal operasi matau nitiah ke prosedur operasi standard SOP nyambut Hari Raya Aidilfitri. Komisioner Polis Sarawak Datuk Aidi Ismail madah bisik 111 buah unit kereta peronda MPV di Anjung Bas Lampung Negeri itu ketujuhnya. Bisi 289 raban matau udah dianjung dikenal nentu ke SOP bak kanan dua reti diengkah bak baru atur minah betagang ti diterit PKPD. Mansud ke perkara tu ngagai RTM, Datuk Aidi madah pengawal tinitiah ke SOP nyambut Hari Raya Aidilfitri bak tikas ti ngemantup ke ati. Ku ia maya operasi matau di pejalai nadai penyalah ditemu bakal ngatur rumah terbuka tau ke bergelumuk maya nyambut Hari Raya. Taja pihak ku ia bisik kompaun dikeluar ketegal penyalah hendak nyaga takah ngau pangendiri, hendak ngena sengkabung hidung ngemulut, makai dalam kedai makai serta nguji pansut ari kanan dur PKPD sepengudah pukul 10 malam. Pihak megak Siti Kompaun udah dikeluar ketegal penyalah merakap pelilian menua ari Kuching nuju ke Serikai ke ditemu nadai permit tisah bak sebengkah palan ngempang jalai Beliung kemari. Taja pengerami Hari Raya disambut jelan pengerami di Miri, tang pengawak tinitiah ke prosedur operasi standard SOP seruran dititiah dikena nyeliah ke pengekai COVID-19. Sapit Kepala Polis Pelilih Miri, Superintendent Muhammad Sabri Zainul Madah, raban ia dekat matau bak kanan dur di Miri dikena nyeliah ke orang ngelanggar SOP. Ketujuhnya, 4 raban pematau udah ditumbuh ke kelimpah raban ari balai ngau pampang di Miri. Dalam menyambut Hari Raya dengan penuh suasana meriah, jangan kita lupakan SOP COVID-19. Mudah-mudahan dengan kita mematuhi SOP ini, kita berjaya memerangi pandemik ini. Superintendent Muhammad Sabri berjakuk bekal ngau pengawak matau maya nyambut pengerami Hari Raya di Miri sepengudah ngabas ngagai palan ngempang jalai di Jalai Nebian Tasik Miri. Yang ngarap mensia mayuh memberi kerjasama serta nitiah ke atur ti hendak ngemendar ke sebarang orang merakap pelilian menua dikena nyaga pengelikun diri ngau sidak sebilik. Saya Muhammad Sabri bin Zainul yang kini sedang bertugas Di Ibu Pejabat Polis Daerah Miri. Bersempena dengan Hari Raya ini tak dapat balik berjumpa dengan sanak saudara, jadi saya mengucapkan selamat Hari Raya, maaf zahir dan batin kepada keluarga saya yang berada di Pendang Kedah, di Kajang Selangor, di Pahang serta rakan-rakan siapa yang mengenangi saya. Pengawa ti dikereja raban terabai menua enggau bala sukarelawan ke agi betapi enggau pandemik Covid 19 kelebih agi ba musin pengerami tu semampai dikenatika. Menteri ba Opis Kepala Menteri Abdullah Saidol madah, maya ke gaga berami Aidilfitri, jasa bala raban terabai menua seruran dikenang. Dikena ngenang jasa tu, rayat patut nitihka gaya pengidup baru seruran nyaga takah rama nyeliahka diri ari begelumu kelimpah nyaga SOP Hari Raya. Salam Aidilfitri kepada semua warga negeri Sarawak, terutama yang beragama Islam. Selamat Hari Raya, maaf zahir dan batin, dan perhatian khas kepada semua warga frontliners, pasukan beruniform dan juga yang bertugas di hospital, sukarelawan yang menghantar makanan. Pengorbanan anda semua sangat-sangat dihargai. Terima kasih dan juga tolonglah jaga diri. Ia dirandau pengarang berita RTM ba upis iya di Bangunan Baitul Makmur di Petra Jaya, Kuching. Berita nya tadi ngujung ke berita Iban kelemai tu. Anang enda ingat register diri enggau ngambi tuchuk vaksin Covid-19 ba MySejahtera sereta seruran nitihka SOP ke udah diletak lebuh ngintu Hari Raya. Kami ari RTM Sarawak mega enggau tu meri selamat Hari Belia ti berambaika leka jaku Dekad Ini Dekad Anda. Jadi enggau tu aku Bunga Wawen madah kediri mupuk dulu.